Raforka er óáþreifanleg vara í því, þeim skilningi að þetta er ekki eitthvað sem þú getur tekið með báðum höndum. Þetta er náttúrulega að gera sölustarfið svolítið flóknara. Það þegar við getum ekki flutt út rafmagn, þá verðum við að flytja viðskiptavinina til Íslands. Þannig að ef við ætlum að hámarka afraksturinn af auðlöndunum, eins og það sem við erum að reyna að gera, að selja rafmagn, þá þurfum við raunin að selja Íslands staðsetningu líka fyrir iðnaðinn. Eftir orku á Íslandi er gríðarlega mikil. Og hér erum við með á hverjum tímapunkti í gangi nokkra tugi verkefna. Það er það sem við erum að reyna að gera, að við getum bara stillt upp valkostum og valið úr frekar en að bíða eftir að einhver velji okkur. Við erum með frábæran grunn á Íslandi í núverandi kúnnum. Áherslan enga síður hefur verið svo svona reynaðins að koma mér í fjölbreytileika inn í þessa flóru, sem er bara upp á aðstoða Landsvirkjun bara svona hvað var það rekstrar öryggi. Við erum með mjög öfluga greiningu á mörkuðum í heiminum til að finna bestu tækifærin og finna bestu leiðirnar til að sækja fram. Þegar við höfum greint tækifærin að þá marka setjum við í gagnvart þeim. Ísland, myndi ég segja, væri einu land í heiminum sem á viðskiptalegum kjörum býður langa samninga á fyrirsjáanlegu verði. Eitt af þeim verkefnum sem við erum að leggja sérstaklega mikla áherslu á þessa myndir eru gagnaver. Þessi atvinnugrein fer mjög ört stækkandi. Kísiliðnaðurinn er rosalega spennandi inngrein sem er svona stíga sem fyrstu skref á Íslandi. Og í dag má segja að Landsvirkjun hafi svona klukkað alla aðila í kísiliðnað í heiminum. Og það má segja að það eigi sér stað ákveðin vöruþróun hjá okkur í dag, þar sem við erum að sífellt að þróa okkar vöru, raforkuna og raforkusamningana, í takt við þarfi viðskiptavinana. Það sem er kannski mikilvægast fyrir þessa viðskiptahópa, það er þetta afhendingaröryggi og þeir eru ekki að fara að upplifa rekstrartruflanir. Síðustu 5 ár eða svo hefur okkur tekist mjög vel að breyta því sem var kaupendamarkaður í seljandamarkað. Okkur hefur tekist vel að hækka verð í samningum Landsvirkjunar og við sjáum áframhald á því. Það er mjög gaman að sjá það, að það er ekki lengur alltaf bara verðið. Heldur líka verða að hugsa þetta eins og öryggið, en líka endurnýjanleikann. Það sem er svolítið einstakt við íslenska raforkukerfið er að það er nánast öllu leyti í eigu almennings. Og þetta gerir það að verkum að það er áhugavert fyrir fólkið að raforkuverð sé hátt. Þetta er í dag ein helsta útflutningsgrein Íslendinga. Það er sala á raforku. Landsvirkjun hefur starfað við raforkuvinnslu í 50 ár. Og sumum myndi halda að það væri bara nokkuð gott að við værum bara búin að ná þessu. En við teljum það ekki vera. Við teljum að það sé ennþá tækifæri til að læra. Því það er alltaf eitthvað nýtt að gerast hjá okkur.